Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, sente triste ho membru rekrutamentu F-FDTL ida ne'ebé komete krime omisídiu. Ba jornalista sira iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa, membru rekrutamentu F-FDTL ne'ebé komete kazu omisídiu entrega ona ba tribunál. Falur Rate Laek mós sente triste, tanba Estadu investe ona ema ne'e durante fulan haat, partisipa ezersísiu maka'as no Estadu mós investe ona osan ba farda. Enkuantu membru rekrutamentu F-FDTL ida ne'ebé komete krime omisídiu tentativa ho arma branka. Ohin entrega tiha ona ba tribunál. Ohin entrega ba justisa ba ona, nia advogadu ba ona, depois polísia ba ona, lori ona ba kadeia. Ohin ita tuur ne'e, mak sira ba, horisehik ne'e hanesan asegura tiha de'it, PM asegura tiha de'it, depois tribunál mak haruka be polísia sira ba kaer ona, ba agora, ninia advogadu iha oin hotu, ba kala família hotu iha oin, ba entrega ona ba tribunál. Signifika nia la'ós membru, labele militár. Agora nia krime ne'e agora se nia militár karik, ita triste uitoan. Ita triste tanba ita investe tiha ema, durante fulan ne'e nia ezersísiu maka'as, Estadu mós investe osan ba farda, ba hahán, ba sira-ne'e hotu, mas agora krime ne'e hanesan ne'e para ita hatete katak ne'e, ema ida la iha justisa ne'e. Horisehik lori ba iha polísia militár ne'e, nia submete ba identifikasaun ka? La submete identifikasaun, asegura tiha, ninia identifikasaun ne'e tribunál mandatu, dokumentu sai tiha ona, ne'e mak horisehik ha'u despaxu ida hapara nia labele, saida ne'e ba haruka, oi, deskulpa, haruka ba asegura tiha PM para depois ohin ne'e, ninia advogadu ba akompaña, família akompaña para lori ba polísia, tribunál lori ba komarka. Karik, membru komete kazu saida karik? Ué? Membru komete kazu saida? Akuzadu ne'ebá ne'e krime omisídiu ho arma branka. Ha'u horisehik lee ne'e, ne'ebá krime omisídiu, tentativa de krime omisídiu ho arma branka. Hodi taa nia kolega ida nia liman kotu ka, ain kotu ka, ha'u mós. Iha parte seluk husu ba rekrutadu foun sira atu servisu maka'as no agregasaun korajen no espíritu ba misaun. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.